Jetzt hab ich auf jeden Fall diese Uniformen. Ja, pass auf, Burm. Der Phobos. So, mir passt in dir. Schon, gell? Geht ja. Nisha. Wie schaut denn aus? Was? Hab ich so? Ich brauch doch die da. Jetzt. Geh zu Auroras Schattenpfad. Der Schattenpfad. Ja, wo is der? Da draußen? Ja gut. Ladies, schauen wir mal noch. Auf dem Schattenpfad. Ich mein, wir müssen ein bissel vorwärts kommen, gell? Trennen Sie da. Was is das? Nix. Ja, so, bin ich da richtig? Schaut mal, Nick. Schaut mal, da bin ich ziemlich verkehrt dran. Wo soll denn das sein? Ja, Burm, Sackgasse. Andere Richtung. Ich mein, ich bin der 9. Stock, eh. Ich kenn mich noch nicht so aus. Okay, rechts herum. Ich glaub, da is ein bissel besser. Okay, was sagt er? Team zusammenstellen, nein. Der Andrew. Den fehlt der Arm. Hey, there you are. Your meeting go well? As well as hoped. Thanks. Then let's get down to business. You know who I am. You know my past. You know what little I have left. What are you gonna do about it now is the question. You gonna use what you can against me, or let me carry on with the small life I've managed to build? Ja, pass auf. Dem biet mer die Hilfe an. I want to help you. What can I do? Some things can't be healed, Rogue. Like that scar across your face. I'm guessing you got it the day I lost everything and was reduced to a sad, broken, armless shadow of what I might have been. Some things can't be healed, but most can be mended, friend. Let me ask around. It might be a long shot, but maybe you'll find a new reason to call yourself lucky again. We'll find someone who can lead you back to your gifts. I promise. I may be bitter, but I'm no less grateful. Thank you, Zachariah. A little show of kindness goes a long way. Wart einmal. Andrew? Nein. Den kann ich nicht entfernen. Warum nicht? Scheiße. Dann mal den weg. Aber Kumpel. Jetzt hat er allerdings keine Uniform mehr. Zefix, die hat ma da noch gestohlen. Ja, Scheißdreck. Ja, hilft nix. Jetzt muss ich nochmal zurück. Ich brauch ja nochmal eine Uniform. Der Godseeker? Nein. Den brauch ich nicht. Der Phobos, der alte Sack. So mal, die Performance. Frau Kaufmann, da bin ich nochmal. Der beste Kunde. Nein. Net quatschen, verkaufen. Und zwar brauch ich nochmal eine Uniform. So eine. Ja, pass auf, Andrew. Jetzt wirst du eingekleidet. Und die is auch noch kostenlos. Händlerhemd, weg damit. Passt, oder? Allerdings kannt ich noch, wart einmal. Meine Plünderermaske. Oh Gott, schun wie ich ausschau. Wie ein Wahnsinniger. Dann zeigt ma zumindest meine Narben nimmer. Schau ich aus wie der Jason, schau. Moment. Was da hinten? Muss zum geheimnisvollen Schattenpfad. Das Ganze hat ein bissel was von Fallout. Schon, oder? Reisen. Damit kann ich reisen? Wohin denn? Wow. Pass auf, jetzt muss ich. Finde einen Zeugen, Noctis. Der Aurora-Schattenpfad. Oh, vier. Oh. Die alte Kuppel. Fahren wir da mal. Ja, gut. The hell am I doing here? Abundance, Aurora, Technomancers? Doesn't make a goddamn difference. All a bunch of assholes begging for more power. What the hell does all of that have to do with me? Andrew, net meckern. Mickey. Es könnte eventuell ernst werden. Uniformen. Ja gut, die haben wir schon. Wobei, die hab ich noch net. Die Aurora-Uniformen. Es könnte eine Rafferei geben. Oh Gott, schau mal das an, was da los ist. Ich meine, wird übel. Hallo, Ladies. Halt! Don't move! What are you doing? In case you haven't heard, there's been a truce and a peace treaty's being negotiated. Ja, pass auf. Die Lage erklären. Oder angreifen. Scheiße, was tu ich? Greif mal an. Death to Aurora, for the good of Abundance! Ich brauch Erfahrung, hilft nix. Andrew, hau zu! Ja, ihr doch, ha? Ein Elite-Aasch. Die sin mir die Liebsten. Wie schaut denn aus? Du, geh mir weg da. Der Störenfried. Ja, bei der Schlang, was? Kann des sei? Aber jetzt könnt ich mal den annern Plan ausprobieren. Pass mir auf. Halt! Don't move! Was passiert denn da? Yeah, we heard. Truth is, though, we're not part of Abundance anymore. If you're seeking asylum, I'm sorry, but... That's not what we're after. Even if the deal's tempting, just listen. We work for a guy who wants nothing more than to restart the war between your corporation and Abundance. We were sent to attack you and make it look like Abundance broke the truce. So why are you telling me? 'Cause I've seen too much blood and war for one lifetime. But I need a favor. Our backer wanted us to bring back your uniforms to prove we accomplished the mission. Your employer won't just take your word for it? Doesn't sound like such a good employer. Here, take this key. It'll get you into our stock over there. We always have some spares. You're a technomancer too? What a shame. Would have been nice to just talk. Exchange information we know about the settlers. About Earth. Maybe another time, yeah? Thanks for the key. Ja, gut. Scheiß drauf. Die Uniformen, wo oder die? Da drüben. Ja, und? Wie komm ich da um? Jetzt hat der mir einen Schlüssel gegeben, aber für was? Da is ja nix. Er hat da vorne noch mehr. Eine Sprengfalle, ja gut. Immer gern gesehen. Der wird mir schon nicht sauer sein, oder? Der Dandolo. Pass auf, Uniformen. Nimm mit. Hey, wart einmal. Was haben wir denn da? Ein Spind, ja gut. Krieg ich nicht auf. Ich mein, ich kann ja viel, aber nicht alles. Wie schaut denn da aus? Kann ich auch nicht. Tut mir leid. Ja, pass auf, was sagt er? Stufe 3. Mann, wo sind die Uniformen? Geht da was? Da geht nix. Wart einmal. Dann kriech ich mal da uff. Allerdings, das Blöde is, ich krieg die Erfahrungspunkte nicht. Für die Gegner. Wer is das da? Death to the humans! Kane avenges us! Ja gut, ich würd sagen, das bleibt sich gleich. Los. Haut den Großen nei. Der Wahnsinnige. Wie schaut's aus? Serum, mehr nix. Na gut, scheiß druff. Nimm ich a. Dritter Boss. Aber mich interessieren ja die Uniformen. Sechs Uniformen. Jawohl. Autobahn. Kommt der Kistenplünderer. Eine Sprengfalle. Da is nochmal jeder. Gib mir deine Kohle. Die brauchst du nimmer. Aber das war's schon, gell, mit der Mission. Muss ich grad da zurück. Zurück zu Prinz Dandolo. Mein Gott, immer die Metallkomponenten. Da kann ich ja bald en Schrotthandel aufmachen. Vom Technomanten zum Schrotthändler. Wollt ihr noch was? Nimmer. Na gut. Burm, ich bin fort. Meine Uniformen hab ich. Oder haben wir noch was? Nee, oder? Weg das. Nix mehr da. Das heißt, zurück nach Noctis. Pass auf, Noctis. Thomas. Die Relikte. Da kann man ja eigentlich nur vorbeischauen, oder? Wobei. Finde einen Zeugen der Hinrichtung.